M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, Ambuye Yesu amene amatiyitana tsiku lililonse amapatula ena mwa ife kuti timutsatire mwa njira yapadera. Njira imeneyi timayidziwa, njira yoperekedwa kwa Ambuye Yesu kudzera mchipani, kudzera m'malumbiro atatu aja amene amatilungamitsa komanso amatithandiza kuti titumikire nawo bwino mpingo, titumikire anthu ena. Ndiye tsiku la lero ndi tsiku lothokoza Ambuye Yesu chifukwa sanasiye kuyitana anthu, akupitirizabe kuyitana. Ena mwa abale athu amene tikuwakondwerera lero, amasistere athu amene ena achite malumbiro omaliza, ena achita jubili yawo, onsewa ndi mphatso yapadera imene Mulungu atipatsa kuti atitumikire komanso kuti atumikire Ambuye Yesu. Tiwapemphere Sister Angela Mzunga, Sister Maria Joseph, Sister Irene Selina Semu, Sister Martha Mgodi, Sister Josephine James, Sister Judith Mbingwani amenewa akuchita malumbiro awo omaliza mpaka na imfa. Tiwapempherenso Sister Ludwina Tembo amene akuchita jubili yawo ya silver zaka 25 kwa kutumikira Mulungu mchipani. Ndipo pali Sister Platinum, Sister Gaudesia Zulu amene akuchita platinum jubilee. Platinum jubilee ndi zaka zambiri kwa basi. Atifotokozera pambuyo pake, tiwapempha kuti pambuyo pa misa ino asistira amene apyola zaka 50 kupita kutsogoloko, platinum nigaza ndi 60, simumwe 70 75, ndiwapempha kuti pomalizira ngati angathe angochilankhula pang'ono kumapeto kwa zonse za misa ino. Izi tiwapempha chifukwa choti kufika pa saizi imeneyi ndi umboni wapadera, ndi ulaliki wapadera. Ndiye tiwapempherere onsewa. Tiyeni tsono sapereke nsembe ya misa itilape kuti tiyipereke tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo wodala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Muti
tikuyamikani, tikubembezani, tikulemegezani, tikuthokozani chifukwa cha ulemu wanu wa ukulukulu. Ambuye Mulungu mfumu ya kumwamba, Mulungu Atate ambavu zose. Ulemu wa Mulungu kumwamba, mwamba. Ulemu wa Mulungu kumwamba, ndipo basi panotendelekwa. Use akufuna kwa bwino. Inuso Ambuye Yesu Kristu, Mwana wake moti yeko. Ambuye Mulungu kankoso ka Mulungu, Mwana wa Atate, Mwana wa Atate. Amene mujosa majimo antiko, antiko la masi mutichitwe isoni. Amene mujosa majimo antiko, antiko la masi la nwila ni pepelo. Amene mujosa batanja la manja la tate mutichitwe isoni. Ulemu wa Mulungu kumwamba, mwamba. Ulemu wa Mulungu kumwamba, ndipo basi panotendelekwa. Use akufuna kwa bwino. Poti inu noka ndi inu oyena, inu noka ndi inu ndi inu Ambuye, inu noka ndi inu opambana nditu. Yesu Kristu, Yesu Kristu, ndisimu oyena, ulemu wa Mulungu Atate. Ulemu wa Mulungu kumwamba, mwamba. Ulemu wa Mulungu kumwamba, ndipo basi panotendelekwa. Use akufuna kwa bwino. Tipemphere. Ambuye Mulungu tikuyamikani ndi kuthokozani chifukwa cha atumiki anu, Sister Angela Nzunga, Sister Maria Joseph, Sister Irene Selina Asemu, Sister Martha Mgodi, Sister Josephine James, Sister Judith Mbingwani, Sister Ludwina Tembo, Sister Gaudensia Zulu. Inu amene munayika m'mitima ya abale athu wakhumbo lofuna kutsata Ambuye athu Yesu Khristu mwa njira yopatulika, muwathandize kuchita khama pa ulendo wawo, kuti ayenere kupereka kwa inu ntchito zawo zachikondi. Mwa Mwana Yesu Khristu Ambuye ni Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mau oyamba. Mau a m'buku la nyimbo ya Solomoni. Nyimbo ya Solomoni 8, ndime ya 6 kulekela 7. Nyimbo ya Solomoni 8,
ndime ya 6 kulekera 7. Umatilire mtima wako kuti musalowe winanso, koma ine ndekha, ndipo sudzakumbatira winanso, koma ine ndekha. Paja chikondi nchamphamvu ngati imfa, nsanje njaliuma ngati manda. Chikondi chimachita kuti lawilawi ngati malawi a moto, ndipo nchotentha koopsa. Ngakhale madzi ochuluka sangazachidzimitse chikondi, ngakhale madzi achigumula sangachikokolole. Ngakhale munthu atapereka chuma chonse cha nyumba mwake chifukwa chofuna kugula chikondi, adzangonyozeka nazo kotheratu. Mawu a Ambuye. Uze Mulungu. Ikufundisisa monga achitira jelo, kumvera Mulungu ativomereze. Ikufundisisa monga achitira jelo, kumvera Mulungu ativomereze. Mawu akalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo. Ndikutokosa Yesu
ndikuthokoza wandiona okhulupilika ndipasa ntchito ya mtumikila ngakhale kuti kale ndinkamuchita chipongwe kunzuza ndikunyoza koma mulungu wadandichitila chifundo chifukwa ndinkazichita mosadziwa oti ndinali wopanda chikhulupiliro ambuye athu adandikomela mtima koposa kundipatsa chikhulupiliro ndi chikondi zimene tili nazo chifukwa chogwirizana ndi Kristu Yesu awa ndi mawu otsimikizika oyenera kuwavomereza ndi mtima wonse akuti Kristu Yesu adabwera pansi pano kuti adzapulumutse anthu ochimwa ndipo mwa iwowo ine ndiye wochimwa koposa koma mulungu adandichitira chifundo
Ambuye akhale nanu. Mawu mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Luka mutu oyamba ndime ya 39 mpaka 56. Patapita masiku owerengeka, Mariya adanyamuka anapita mofulumira ku dera la mapiri ku mudzi wa ku Yudeya. Adakalowa mnyumba ya Zakariya nalonjera Elizabeti. Pamene Elizabeti adamva malonje a Mariya, mwana adayamba kutakataka m'mimba mwake. Elizabeti adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adalankhula mokweza mawu kuti, ndinodala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani kuti inu amayi a Ambuye anga mudzandiyendere? Chifukwa pamene ndinamva malonje anu, mwana adayamba kutakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Ndinodala chifukwa mudakhulupirira kuti zimene Ambuye adakuwuzani zidzachitikadi. Pamenepo Mariya adati, mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukondwerera mwa inu Mulungu mpulumutsi wanga, poza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu mibado yonse adzanditcha odala, pakuti amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu amibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mitima yonyada. Mafumu amphamvu watsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka namuyaya. Mariya atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3, adabwereranso kwawo. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pamene tikusinkhasinkha za uthenga wathu wa lero, pali zinthu zingapo zimene tisowa kuti tikumbutsane. Mwina zinthu zimenezi zimaoneka ngati kuti ndi zoyenera kutero chifukwa tazizolowera. Uthengawo timaumva kawirikawiri, ndipo nthawi ina mwina timalephera kumvetsa kuti kodi panachitika zodabwitsa zotani pakati pa Elizabeti ndi Mariya. Pa misa iliyonse timavina Magnificat, ndipo aliyense amadziwa mawu a nyimbo imeneyi. Koma ndimafuna kuti tikumbutsane zinthu zingapo ziwiri zitatu zimene tikadzimvetsa bwinobwino tiyenera kuzindikira kuti nyimbo iyi ndi yodabwitsa, komanso wina adanena kuti mwina sibwino kuivina, koma iyo ndi nkhani ina. Azimayi awiriwa, Elizabeti ndi Mariya, anali pa ubale. Timamva kuti Elizabeti anali cousin wake wa Mariya. Ndipo mmene adakumanamu, amene anayamba kulankhula ndi Elizabeti, chifukwa Mariya atanyamuka nafika pa khomo pa Zakariya, amene anali mwamuna wa
Elizabeti, nyumba ya Zakariya ndi Elizabeti. Atafika pa khomo paja, amene anamba kulankhula ndi mayiyu Elizabeti. Mutati muone nkhani ya Elizabeti ndi mayi amene anali atalandira manyozo, chifukwa timamva kuti kubadwa kwa Yohane Mbatizi kunachitika, uthenga unafika kwa Zakariya akupereka nsembe mu tempile, ndipo Zakariya ndi Elizabeti anali atadutsa kale pa msinkhu woti athaukani mwana. Mayiyu anali wachikulire, anali mu ukalamba wake ndithu. Ndiye timamva azimayi ena, Sara, tikawerenga buku la Genesis, timawerenganso buku la Samueli, Hana, azimayi amene amakhala kunyozedwa kwambiri. Hana atafika mu tempile amalira, ndipo sabudya mneneri nthawi imeneyo amaganiza kuti Hanayo wamwa vinyo, waledzera, koma kuli kulira chifukwa cha manyozo. Nchifukwa Zakariya adadabwa kwa basi, ngakhale Sara adaseka kuti kodi inu zona mu ukalamba wanga ndingati ukhala ni mwana. Pakati pa ife Amalawi pali mitozo yosiyanasiyana, mayina amene amatchulidwa azimayi kapena azibambo amene alibe mwana m'banja mwawo. Mawu amene waine sinditchula pano, aliyense mawuwa akuadziwa. Mawu oti akakunena kuti iwe ndi wotero, umamva kuwawa mu mtima, umakhumudwa, umakwiya kwambiri, chifukwa amakhala kuti akunyoza, akupeputsa. Nde mayiyu Elizabeti anadatchulidwa mawu osiyanasiyana chifukwa choti anali osabereka. Ndipo Zakariya tikamva muthenga wa Luka, Zakariya nayenso sanakhulupirire, chifukwa adanena mwina mundichotsera chitonzo mu ukalamba wanga. Nimafuna kuti timvetse bwinobwino za mayi amene analonjera Mariyayu. Anali mayi oti nayenso wakhala kuvutika, atatsitsidwa pansi, kuponyedwa pansi apopo. Ndipo atafika Mariya, nayenso Mariya analinso mayi amene amabweranso ndi chitozo. Ngakhale m'malembo ena sakunena mmene amanyozeredwa Mariya, koma tikawerenga uthenga wa Mateyu makamaka maloto a Yosefe, pamene anamuwuza kuti usaope kutenga Mariya, chifukwa choti Mariyayo anali ndi pathupi, pamene yekha amanena kuti iyetu yekha amanena kuti adakumana ndi mngelo ndipo anayima chifukwa cha Mzimu Woyera. Zimene zija ife timakhulupirira, koma muzidziwa kuti kanali koyamba mbiri ya dziko lonse lapansi pano kuti mayi atha kuyima ndi pakati popanda mwamuna. Ine sindikukayikira kuti Mariya amene amafika kwa Elizabeti amafika ni minyozo, anafika atalandira minyozo yambiri kwa basi. Mayi amene ali ndi mwana, bambo wake kwa anthu twene nzeru za anthu, bodi bambo wake sakumudziwa, ifeyo kwa ife Amalawi tili mayina amene timamutchula mayi amene. Amayina amene sininenanso pano mukuwadziwa. Ndi azimayi awiri amene akukumana muchitonzo, m'manyozo. Ndipo atalonja Elizabeti atamuona Mariya, mumvetse bwinobwino apo. Chifukwa Elizabeti mwinaso anthu amamfunsa kuti kodi m'bale wakoyu, cousin wakoyu, zayenda bwanji? Nkhani tu inampeza Elizabeti za Mariya. Koma Mariya chifukwa kuti Elizabeti adatsogozedwa ndi Mzimu Woyera, kulonjera kwake kumulonjera Mariya kunali kodabwitsa kwa basi. Sananene kuti iwe watichititsa manyazi, iwe tafotokoza mimba ndi andani. Adamba kunena kuti mokweza mawu, ndinodala
kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana wanu. Ine ndine yani wonyozedwani kuti inu mayi wa Ambuye wanga mudzandiyendere. Kunena kuti Mariya ni mayi wa Ambuye wanga ndi kuvomera mwa chikhulupiriro, pa Chingereza amana kuti a confession of faith. Ophunzira Ambuye Yesu adanena kuti ndinu Mulungu, ndinu mwana wa Mulungu, koma amene anayamba kunena kuti uyu ni mwana wa Mulungu ndi Elizabeth, anena kuti inu mayi wa Ambuye wanga. Komanso ndimafuna kuti ndinene chinthu chimodzi, misinkhu ya anthu inali yosiyana kwa basi. Elizabeth anali mwana wachikulire kwambiri, situdzoti misinkhu wake ena amana kuti mwina anali chama late 60s kapena 70s, mwina asukupira apa sitikudziwa. Mariya anali mtsikana. Msinkhu sukuoneka pakati pa azimayi awiriwo, minyoso sikuoneka pakati pa azimayiwa. Chimene chikuoneka apa ndi mphatso ya Mzimu Woyera imene kuwalumikiza ndipo akukamba zinthu zimodzi. Abale anga, masistere, komanso uthenga ukufika kwa ife ansembe. Timayitanidwa kuchokera ma background osiyanasiyana, ndipo tikafika pamodzi titenge Elizabeth ndi Mariya, zonse zimene tabwera nazo, zabwino kaya zoyipa, kusiyana kwa misinkhu, kusiyana kwa maphunziro, kusiyana kosiyanasiyana, kusiyana kwa mayiko, zonsezo zimakhala zopanda pake. Chimene chimatilumikizira pamodzi ndi pamene ife tikuona mwa winayo kuti ine ndine ndani yani kuti iwe udzandiyendere mkomiti mwanga. Tikanati anthu ife tizidabwana choncho, I think pasi pano patakhala paradiso. Ife ansembe tikanakhala kuti pamene tikukhala limodzi nyumba zathu ndikumayang'ana kuti ine ndine ndani kuti bambo inu akuchiteni appoint mudzakhale ndine pano, tikanakhala nyumba zathu zimuli paradiso. Kuyang'ana kupyola zinthu zimene zikunenedwa za winayo, kani minyoso, kani chithunzi chimene tinacho cha winacho, kuti munthu ndotani, zimene tinamva za winazo timazitaya. Ndipo ndimadabwa zathuja kuti ndine ndani kuti iwe Mulungu akutumize kuti udzakhale ndine. Elizabeth anayang'ana zinthu zazikulu zofunikira mwa Mariya. Anayang'ana chimene chinali cheni, ndipo tisayiwale Marita ni Mariya. Marita anali busy ku kitchen, kukazinga, kochaucha, zochaucha, zoduladula ku kitchen kuja. Anamuza kuti Marita, chifukwa chanu kutaya nthawi ndi zimenezi? Chimene wasankha m'bale wakoyu analinso Mariya ndiye chofunikira kwambiri, fo watenga pa Chingereza amana kuti the greater part. Kutanthauza kuti chani? Maso ni maso ndi ine Ambuye Yesu, maso ni Mulungu, kucheza ni Mulungu, kuyanjana ndi Mulungu, ubale ndi Mulungu, chachikulu ni chimenecho. Zina zonsezi Paulo anana kuti ndi ndowe, manyowa. Ndi Elizabeth atana mayi Mariya, Mzimu Woyera unamutsogolera kuti ndine yani kuti mudzandiyendere ine. Nimati ndipemphe kuti abale tiye tiyambe kuyenderana makomuniti ngati Elizabeth ni Mariya. Tiye titumikirane ngati Elizabeth ni Mariya. Chifukwa zinazi nzibwina nzachikunja. Chifukwa pamene namva malonja anu, mwana anayamba kutakataka m'mimba mwanga ndi chimwemwe. Ine nafunsapo funso linthawi nake chaka chatha nthawi ya Lenti kumaula kuti kodi tikakumana ndi anthu ena
chimene chimatakataka mwa anthu aja akationa nchani? Komanso chimene chimatakataka mwa ife anthu tikakumana nawo nchiyani? Chifukwa anaona mwa Mariya kuti mayi wa Mulungu, anaona kuti mwa iye muli mpulumutsi, ndiye mwana anamene ali m'mimba mwake, nayenso anachita join celebration. Mamoti akumana anthu awiri, anakumana anthu folo. Chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. Chipangano chakale chikuvina kuti kubwera chipangano chatsopano. Chipangano chakale chimenechi chikuyimiridwa ndi Yohane Mbatizi. Nchifukwa Mariya Elizabeth anena kuti ngakhale mwanayu nayenso adabwa kuti pano sipali nomo pano ya. Kodi chimene chimatakataka mwa ife tikamayang'anizana nchani? Ndikudziwa kuti anthu ena pepani mundikhululukire koma uthenga suzungulira. Zimamvetsa chisoni kuti nthawi zina pakati pa ife atumiki a Mulungu chimene chimatakataka m'mimba mwathu ndi ndalama, madigiri, mapepala, kutchuka ndi zina zake zopusa. Zimenezo ndi deire kutakataka m'mimbamo, deire kutakataka m'mimbamo. Nde amene ali ndi zimenezi akakumana anthu awiri ndi kumakhala zivomerezi zakutakataka, matakatidwe. Kana makhala gule wa mtundu wanje sindikudziwa. Zimamveka zomvetsa chisoni. Faka anthu amasiya kuna kuti timaganiza kuti anthu awa ndi anthu a Mulungu, koma ukhanga tagwidwaso ndi ziwandaso. Mwana mutafika mwana m'mimba mwanga anatakataka. Ambuye tinakupemphera deira, Ambuye ndithandizeni kuti ndikakomana ndi anthu ena mwa iwo musunthe Yesu Khristu. Mwa iwo musunthe moyo wanu Ambuye, osakhala ineya. Ndiye kuti Mariya nayenso anayankha. Chifukwa Mariya sakanakhala chete. Ndene sinditambasula za Magnificat yonseya, nyimbo yayitali kwambiri. Koma ndimafuna kuti nditolepo ziwiri zitatu nkhani mu Magnificat. Ndanena kuti wina adanena kuti nyimbo imwina osavina. Chifukwa chani? Nyimbo imeneyi ngakhale Mariya amanena kuti mwandiyang'ana kuchepa kwa mdzakazi wanga ineyo Mariya, komanso kuseli kwake kunali winanso mdzakazi wina Elizabeth amene anaponyedwa pansi ndi mitoso. Awiriwa anawanyamula kwakhazika pa mpando wachifumu. Ndiye tsopano kwa ifeyo tikamamva nyimbo imeneyi tizichita nayo mantha. Chifukwa pamene ife tikuyamba kudzikuza, tikuyamba kudzimva, dziwani kuti nthawi yomweyo theche likubwera, tigwera pansi. Sananene kuti adawapempha kuti tasunthani pa mpando mukakhale pansipo, iya anachita kuwakankha anthu odzimva aja, anthu amphamvu aja. Amene aja anachita kuwakankha, mafumu aja anachita kuwakankha kuti agwere pansi. Nthawi zinatu Mulungu amalola kuti china chake chichitike kuti ugwe pansipa. Wayamba kufufuma. Ndiye kumangobwera kana kakang'ono basi pansi pa ti. Anthu sorry. Chifukwa chani? Bwanji suna zichepeso. There was no need kuti ufike size imene. Ndiye zina zake timati ndaseza ntanda, ntanda ndanyamula ukulemera si ntanda iyayi. Mulungu alula kuti akuphwetse. Ndiye tikamakhala limodzi kamene kumatumikira anthu, chondi tisayiwale nkhani imene. Chifukwa kuti timavina ndithu anthu acho anagwetsa pansi pa chimpando cha vina chocho.
osadziwa kuti nkhani imene ndiyoopsa iya, ni nkhani yoopsa iyi. Akuluakulu mafumu ayenera kuchita nawo mantha, mapresidenti, ifewo atsogoleri mu mpingo, ansembe, masistere, tiyenera kuchita nawo mantha iyi. Ndiye tsopano akutiuza kuti Mariya adayimba kuti zimene zinachitika. Potsirizira akunena kuti kuyambira lero mpaka na zidzukulu zake, kuyambira Abrahamu mpaka na zidzukulu zake mpaka muyaya. Ena mwa abale athuwa alumbira malumbirowo mpaka na imfa, ngakhale nthawi zina timagwisa ntchito kuti mpaka na muyaya, koma muyaya ndi kumwamba, ndi kumwambako tidzakhala ngati anjelo, koma mpaka na imfa, moyo wa pansi pano. Pamene tikulumbira muchipani, tikulumbira mu mbiri ya anthu ena, Abrahamu, zidzukulu zawo, zimene ife tafika natilandira, ndipo tiyenera kupitiriza mbiri imeneyi, zidzukulu zake Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka na muyaya. Tili m'banja la Mulungu. Ndimati ndikupempheni kuti pamene mukuchita jubili yanu kapena mukuchita malumbiro omalizira, please carry forward the true charism and teaching of your parents. Mariya ananyadira kuti ndikuchokera kwa Abrahamu ndi zidzukulu zake. Please dziwani founder wanu anati chani. Dziwani amene ali ngati mamodelo anu, zitsanzo zanu oyera akuti chani. Stick by that. Andipewani kukopera zidzukulu za Abrahamu ena. Masiku ano kwabwera kukopera katika Shoprite choncho, sankha wekha. Akuti kwakuti akupanga zakuti, bwanji tapanga zimenezo. Yang'ana na Abrahamu wanu. Chifukwa Mariya ananena kuti neyo ndikusangala pano, ndipo ndisipitiza kusangala chifukwa cha kumene ndikuchokera. Look at your roots, look at your origins. Get inspired by those origins. Ndiye tikufunirani zabwino zonse. Mulungu atithandize ndi amayi Mariya kuti tiyimbe bwino Magnificat athu. Timirire ndi kutsimikiza kufera kwathu. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse. Nthawi timayembekeza ija yafika. Posachedwapa tiona amayi mkulu achipani cha Teresa Wera wa Mwana Yesu akuyitana sisteri aja amene akufuna kuchita malumbiro awo ampaka kufa kuti abwere kutsogolo kuno. Pobwera aperekezedwa ndi makolo awo, ndipo akafika kutsogolo kuno ambuye akepiskopi olemekezeka awafunsa mafunso ngati akufunitsitsadi kuchita malumbiro awo ampaka kufa. Komanso ambuye akepiskopi awafunsa amayi mkulu ngati akuvomereza sisteriwa kuchita malumbiro awo. Ndipo pomaliza penipeni ambuye akepiskopi afunsa makolo ngati nawonso akufunitsitsadi
kupereka ana awowa kuti achitedi malumbiro awo ampaka kufa. Amayi mkulu achipani. Sister Angela Nzunga. Wemayi. Sister Maria Joseph. Wemayi. Sister Irene Semu. Wemayi. Sister Martha Ngodi. Wemayi. Sister Josephina James. Wemayi. Sister Judith Mbingwani. Wemayi. mwandiyitana. Ndi mtima wodzichepetsa komanso wokhulupirira chikondi cha Yesu Khristu ndi chithandizo chake, ndinso chithandizo cha amayi anzanga,
ndikupempha kudzipereka kwathunthu kwa Ambuye Yesu Khristu pa moyo wanga wonse pakuchita malumbiro mchipani cha Teresian Sisters. Ife tikuvomereza pempholi ndipo tikuwapereka ndi mtima wathu wonse pa moyo wawo wonse. alonganga okondeka pakulandira ubatizo Mulungu anakuyeretsani ndi kusandutsani ana ake. Kodi mukufunitsitsa kudziyeretsa kuposa pakuchita malumbiro pa moyo wanu wonse? Ambuye Yesu Khristu ndi amayi awo Mariya anasankhula moyo wa uvirigo, moyo wa kumvera ndi moyo wa umphawi. Kodi inuyo mukufunitsitsa kusankhula kukhala moyo wa mtundu wotere mchipanichi pa moyo wanu wonse? Kodi mukufunitsitsa kutsata ungwiro wa chikondi chakukonda Mulungu ndi anzanu pakutsatira malangizo a uthenga wabwino ndi malamulo a chipani chanu? Kodi mukufunitsitsa kutsata cholinga cha Ambuye Girime amene ndi utsogoleri wa Mzimu Woyera anayambitsa chipanichi kuti asistere ake alalike uthenga wa chikondi? Inde ndikufuna ndi mtima wa ufulu ndithu, ndipo ndi chithandizo cha Mzimu Woyera. Kodi mukufunitsitsa kukhala mmoyo wa banja la chipani monga malamulo a chipanichi anenera? Inde ndikufuna, ndipo ndikupempha azimayi azangawa kuti andilandire monga ndili, luso langa ndi zofowoka zanga. Ife tonse mokondwa tili kukulandirani ndi umomo ili, ndipo tili okondwa ndi okonzeka kukuchirikizani ndi mapemphero athu ndiso chikondi chathu. Ifenso tili kukupemphani kuti mulichitire zomwezo, kuti pamodzi tigwirizane ndi kulimbitsana m'chimani mwathu, kuti choncho tithe kupereka umboni woona mpingo. Tikuvomereza malumbiro anu ndi mtima woona mboni za kuperekedwa kwanu, amene Teresiya akulandira malumbiro anu amamoyo mwalimodzi. Mulungu amene anayamba ntchito yake mwa inu ayitsirize mpaka tsiku limene adzakuyitanani ku chikondwerero chosatha. Yafika nthawi yakuti ife tonse tisonyeze chiyanjano chathu ndi oyera onse akumwamba, kuti tiwapempherere oyitanidwawa poyimba litaniya la oyera onse. Pamene tikuyimba litaniya, oyitanidwawa agona chafufumimba kusonyeza kulamba kwawo pamaso pa Mulungu. Tonse tigwade. Abale ndi alongo, tiye tipemphe Mulungu kasupe wa zabwino zonse, tipemphe kuti adalitse chisankho chimene
wachitira abale athuwa chifukwa cha kukonda Mulungu. Shakuma
Tupemphani Ambuye mumvere mapemphero a mbumba yanu, mukometse mtima wa atumiki anuwa ndi chaulere chanu, mphamvu za Mzimu Woyera ziyeretse mitima yawo ndi kuchotsamo machimo onse ndi kuyatsamo moto wa chikondi chanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Nthawi ino tiona amayi mkulu a chipani cha Teresa Woyera wa mwana Yesu akuyitana sisteri amene akukondwerera kuti akwanitsa zaka 20 ndi mphamvu zisanu 25 kuti abwere kutsogolo kuno kuti nawonso adzabwereze malumbiro awo. Sister Ludwina Tembo. Nthawi ino tiona sisteri athuwa akuchita malumbiro awo ampaka kufa, komanso amene akukondwerera zaka 25 abwereza malumbiro awo poti khotekhotengwa ngwa njira koma kwalinga mtima nkomweko. Iwowo akamaliza kuchita malumbiro awo, asisteri onse a chipani cha Teresa Woyera wa mwana Yesu nawonso abwereza malumbiro awo pamalo pomwe akhalapo. Ine Sister Angela Nzunga, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu pofunitsitsa kuzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala wosakwatiwa, wopanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya wosaipa konse,
ndi wa Teresa woyera wa mwana Yesu. Nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sista Maria, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi omvera, potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera, wa Mariya osayipa konse, ndi wa Teresa woyera wa mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sista Irene Semu, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka, ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala wosakwatiwa, wopanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi womvera, potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera, wa Mariya wosayipa konse, ndi wa Teresa woyera wa mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi muutumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiongolero cha akulu a chipani.
Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Martha Mgodi, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kusatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala wosakwatiwa, wopanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera, wa Mariya wosaipa konse, ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi mu utumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalisa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Josephine James, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera, wa Mariya wosaipa konse, ndi wa Teresa Woyera wa Mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi mu utumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalisa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Judith Mbingwani, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu, pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi, ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pa kanthu kalikonse, ndi womvera potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera, wa Mariya wosaipa konse,
ndi wa Tereza woyera wa mwana Yesu. Nditsate ungwiro wa chikondi mu utumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ine Sister Ludwin Tembo, chifukwa chakufuna kubwezera Mulungu ulemu pofunitsitsa kudzipereka kwathunthu kwa Mulungu mwachikondi ndipo pofunitsitsa kutsatira Ambuye Yesu chapafupi mpaka kufa, pamaso pa anzanga, m'manja mwanu amayi mkulu, ndiponso pamaso panu Ambuye olemekezeka. Ndikulumbira kwa Mulungu kuti ndidzakhala osakwatiwa, opanda umwini pa kanthu kalikonse ndi omvera, potsata malamulo a chipani cha Teresian Sisters, kuti ndi uthandizi wa Mzimu Woyera wa Mariya osaipa konse ndi wa Tereza woyera wa mwana Yesu, nditsate ungwiro wa chikondi mu utumiki wa Mulungu ndiponso wa mpingo. Ndikukulumbiranso kuti ndidzabalalitsa uthenga wabwino pa ntchito iliyonse ya utumiki imene ndidzayilandira potsata chiwongolero cha akulu a chipani. Nthawi ino ndiyakuti Ambuye adalitsa mphete zimene asisteriwa azizivala pa moyo wawo onse. Monga mphete zimenezi zilibe pothera, iwowanso chikondi chawo pa Ambuye Yesu ndi chopanda malire. Ino Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ndinu amene munalenga anthufe, ndinunso mumatisunga moyo. Tsirani madalitso pa mphetezi, motero kuti atumiki anuwa powavala mphete zimenezi, poivala mpheteyi, azisunga mu mtima mwawo chikhulupiriro chimene aonetsa tsopano pakulumbira. Tupemphani kuti akhale okhulupirika pa malumbiro awo ndipo achite khama pakukondana ndi Ambuye mosafokera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye Yesu. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Amayi, landirani mphete imene ili chizindikiro cha pangano chomwe Ambuye Yesu anachita ndi inu. Ikhale chizindikiro cha kukhulupirika kwanu pokhala ophatana ndithu ndi Ambuye. Amen. Tungulula azimayi. Posachedwa apa tiona amayi mkulu a chipani cha Tereza woyera wa mwana Yesu akuyitana asisteri amene akukondwerera kuti akwanitsa zaka 60 mu utumiki wawo. Akafika kutsogolo kuno
ambuye akepiskopi awadalitsa ndiponso adalitsanso asisteli amene achita malumbiro awo omaliza ndi a silver jubilee. amayi mkulu Sister Gaudensia Usula Zulu. ino ambuye anati amphamvu zonse ndi amuyaya, tayang'anani amayiwo amene adadzipereka kwa inu mwaufulu. inu mwachikondi chanu munawapatula ndi kuwayeretsa. mzimu wanu woyera waunikire ndi kuwatsogolera kulikonse kumene ali, kuti choncho iwo akhale alaliki a uthenga wanu wachimwemwe, ndiponso mboni za mwana wanu Yesu Khristu ambuye athu. nthawi ino ndi akuti tionetse chimwemwe chathu powafunira mafuno abwino asisteli amene apanga malumbiro awo otsiriza silver jubilee komanso platinum jubilee, ndipo amene ayambe kupereka mafuno abwino ndi ambuye akepiskopi olemekezeka, amayi mkulu ndi general council yawo, pambuyo pawo ansembe onse. ansembe nonse ndi nthawi yanu. akamaliza ansembewa kupereka mafuno abwino, tipempha oyimirira aurim kuti nawonso azapereke mafuno abwino, ndipo pambuyo pa
misa ipitirira ndi nyimbo zoperekera.
Abale pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Landirani Ambuye bredi ndi vinyo pamodzi ndi mphatso zimene tatula pamaso panu, muziyeretse kuti zisanduke mphatso zotilimbitsa pa utumiki wathu. Tipempha zonsezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona likufunika ndi kuyenera, dondido wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse, kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Khristu Ambuye athu. Iye ndi duwa lopanda chilema amene adabadwa mwa Mariya Viriko, nalengeza kuti ali wodala onse amene ali oyera mtima, ndipo ndi moyo wake adawulula mphotho yayikulu ya moyo wawo zisunga ndi opanda dama. Iye adasankha kuchita kufuna kwanu, ndipo pokhala omvera mpaka kufa chifukwa cha ife, adadzipereka yekha mwa ufulu wake nsembe yangwiro ndi yafungo lokoma. Iye adapatula ena kuti atumikire ukulu wanu, ndipo chifukwa chokonda inu anasiya zinthu zonse zapansi pano, motero adawalonjeza kuti adzapeza chuma cha mtengo wapatali kumwamba. Choncho limodzi ndi gulu la angelo ndi oyera onse tikuyimba nyimbo ya ulemu wanu, ndipo mosalekeza tikuyimba kuti ndinoyera Ambuye nkuyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu,
kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tipemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izo mwatadzatula pamaso panu kuti isanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula ku dziko ndi amiseri isi. Iye yemwe pa usiku umene adali ukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu zazuleni Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tikalandire zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefu odala mwamuna wake, limodzi ndi apostolani odala ndiponso amalitiriyani olemekezeka ndi oyeranena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera nthawi zonse. Tupemphani Ambuye kuti nsembe yotenjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu palondake pansi pano pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco papa wathu ndi George Tambala akepispi wathu ndi Vincent Mwakhwawa mthandizi wake ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene asandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero athu a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu ino Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mmapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha.
monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, koma mupulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Wapeza kuti Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwa kufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye ndi nthawi yolandira Ambuye Yesu msakramenti la Ukaristiya. Tipemphe kuti oyenera kulandira ndi Akhristu okhawo akatolika, ndipo ngokonzeka kutero achipembedzo mutithandize, koma amene atayambe kulandira kutsogolo kuno ndi eni chaka.
masakramenti amelandira Ambuye ayatse mwa ife chikondi chomwe Teresa Wera wa mwana Yesu anadzipeka nacho kwa inu, ndipo muwathandiza atumiki anuwa kuti adzipereke kwathunthu mmoyo wawo oyitanidwa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani kalalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Okondedwa omvera, apanso ndiye pamapeto pa mwambo wa nsembe ya misa, mwambo wa malumbiro ampaka kufa komanso silver jubilee ndi
platinum jubilee yomwe masisteri achipani cha teresa woyera wa mwana yesu amakondwerera kuno ku mlale parish. Ndipo mwina mungokumbutsana kuti ndi masista ake ati amene alumbira moyo wawo wonse mpaka kufa ndi sister Angela Mzunga, sister Maria Joseph, sister Irene Selina Semu, sister Martha Migodi, sister Josephine James ndi sister Judith Mbengwani. Ndipo sister amene amakondwerera kuti iwowa akwanisa zaka 25 akutumikira mulungu mu mpingo wa chikatolika kuzera mu chipani chimenechi ndi sister Ludwina Tembo. Ndipo sister Gaudesia Usula Zulu iwowa amakondwerera kuti akwanisa zaka 75 akutumikiranso mpingo wa chikatolika kuzera mu chipani chimenechi cha Teresa woyera wa mwana Yesu. Ndipo omwe adatiwerengera mawu oyamba omwe anachokera mu nyimbo ya Solomo 8 ndime ya 6 kulekeza ndime ya 7 ndi Grefa Muzunga. Amene anatiwerengera mawu achiwiri omwe anachokera mu 1 Timoteyo ndime 1:12 kulekeza ndime 17 ndi sister Grace Mwita, sister Patricia Chilanga, sister Katrina Henelico. Ndipo uthenga unachokera mu mawu oyera a Luka 1 ndime ya 39 kulekeza ndime 56. Ndipo amene adatiwerengera uthenga umenewo ndi bambo Augustine Katundu. Ndi mmenemo ndithu okondedwa omvera mmene unalili mwambo wa nsembe ya misa kuno ku Mlale Parish. Ndipo pamakina panali Matthews Banda mothandizana ndi Abek Mutambalika. Ine ndi Titus Jataphiri, tikufunireni tsiku lopambana komanso tikubwezereseni ku nyumba youlutsira mawu.